second hand gari dealer te ahi kena ase. Hoile bi apni khan ke aji bike la price te gari di dibole ase. Apni khan sabi kuntu gari bike la price te gari dibole ase. Etu video te moi end tak sabi, to etu piche te apni khan janibo kuntu dibole ase naki na. To bike scooty para dam nishina etu gari pai jabo apni. Kiman para? 1,45,000 para etu la gari price, asking price te rakhi kena ase. Negotiable kori dibo apni khan, enia nohoi, fixed price nohoi. 1,45,000. Kiman sal laga ase, ki ase details etu sabo karne etu video te end tak sabi. Hope kuru apni khan bhal ase. Moi ahi kena ase Auto Gallery te. Auto Gallery kote ase koile apni khan najane koile etu video end tak sabi aru details moi aji etu video te kobole ase aru share koribole ase etu la address khan. To moi Dimapur te ase. Dimapur te mid etu la gari la stock to Notun Bosti ase. Notun Bosti par kori kena ahibo Supply Road koi etu. Supply Road thik opposite te etu Hero showroom ase. Hero showroom la ase, etu gate la osor te, etu gate sabo pari ase, gate la osor te opposite Hero showroom ase. Hero showroom laga opposite te etu showroom tu ase, apni khan sabo paribo. One by one gari khan dikhabole ase, stock te kinika ki ase, details sabole ase. Moi la channel te first time ase koile like and subscribe, share kori dibi. Aru poila para sai ase koile to watch kori dibi koina janai ase. Moi la Facebook page te sai ase koile follow kori dibi koina janai di ase. Etu road la opposite te etu showroom tu ase. Apni khan sabo pare, one by one apni khan ke gari khan aji dikhabole ase. Price mention kori dibo apni khan ke, skip nokori na sai di. Etu ase NL registration Grand Vitara. Apni khan 2009 model bisari ase koile to etu ekta good condition te rakhi ase, ekdum top model laga ase gari tu. Poila la 2009 laga ase etu gari tu. 4,30,000 etu laga price rakhi kena ase. Eneka nohoi, fixed price, asking price ase. Gari tu apni khan ke dikhai dibo. Etu sabi, gari tu good condition te bhitor te rakhi kena ase. Sabo paribo apni khan. Gari ekdum first class ase, apni khan lobi, direct cholabi. Tyre khan sabo paribo, ekdum bhal ase. Grip khan etia bi khatam bi hwa nai, ekdum bhal ase. Apni khan sabo pari ase, gari ase. Grand Vitara lobo bhabna kuri ase to, yate ekta ase. Yate ekta ase, Celerio. 2016 model ase. Etu sabi, 2016 model. Etu la price rakhi kena ase, moikhan asking price rakhi kena ase, 3,20,000 rakhi kena ase. Bhitor la interior apni khan ke dikhai dibo aji. Etu sabi, condition to ekdum good condition te rakhi kena ase. Aru apni khan screen te dia number te contact kurina apni khan etu showroom visit kuribo paribo. Aru etu la gari te sai sabi, grip etia tyre khan te ekdum bhal condition te rakhi kena ase, good condition he ase. Aru sabi, yate rakhi kena ase ekta apni khan Omni. Kunba manu Omni bisari ase koile to etu gari to apni khan ahi kena yate para loi kena jabo paribo. Apni Omni etu la price 2018 laga ase, aru etu la price rakhi kena ase only 2,70,000 para etu gari di dibo, apni khan sabo paribo. Gari to ekdum first class condition te rakhi kena ase, apni khan ke dikhai dibo. Etu sabi, etu la interior first class rakhi kena ase sabi. Gari to apni khan yate banabole eku nohoi, direct loi kena cholabi. Gearbox, engine seal ase, original paint te rakhi kena ase, eku paint kora nai. Etu sabi, gari to first class condition te rakhi kena ase. Aru yate ekta ase Alto 800 LXI, 2020 laga ase. Etu apni khan lobo paribo 3,45,000 para. 3,45,000 etu asking price te rakhi kena ase moikhan. Eneka nohoi, fix nohoi, negotiable hoi jabo, apni khan sabo paribo. Etu sabo pare, gari tu ekdum good condition te rakhi kena ase. Moi apni khan ke dikhabo gari tu. Apni khan sai lobi bhal para. Etu sabi, gari tu ekdum first class condition te rakhi kena ase. Sabo pari ase. Aru etu ekta ase Alto 2016 model LXI. Etu la moikhan asking price rakhi kena ase, 3 lakh 70 rakhi kena ase. Gari tu ekdum etu bi good condition te ase. Ami apni khan ke dikhai dibo. Sabi, bhitor la interior tu ekdum first class ase. Eneka nohoi, apni khan loi kena banabo lage. Ekdum seat cover khan ekdum bhal dali kena ase. Tyre khan ekdum company lagai ase etia bi. Sabo paribo. 2016 laga ase. Spare tyre bi ekta rakhi kena ase yate. Aru yate rakhi kena ase WagonR. WagonR apni khan lobo bhabna kuri ase. WagonR ase 2012 laga ase. Etu la price moikhan rakhi kena ase, asking price 2,40,000 rakhi kena ase. Eneka nohoi, fix nohoi, negotiable kuri dibo. Apni khan gari sabo paribo, poila gari dikhai dibo apni khan ke. Etu sabi. Gari toh ekdom original paint te ase. Ekta bi yate repaint nai, apni khan ki koi dibo, ekta bi repaint nai. Engine gearbox etia bi seal ase. Ekdom bhal condition te gari toh yate rakhi kena ase. Lobi, loi kena direct cholabi. Sai sabi. Yate ekdom bhal condition te gari toh rakhi kena ase. Eku accident gari bi nohoi, ki ase apni khan la osor te tai rakhi kena ase. Yate ekta rakhi kena ase Omni. Etu sabo paribo Omni 2017 laga ase. 2017 laga guard khan ekdom bhal dhali kena ase. Etu sabo pari ase, dikhai dibo apni khan ke. Etu sabi. Pura ekdom good condition te ase gari toh. First class ase. Footrest bi ekta rakhi kena ase, yate sabo. Tahan lagai modify kurina ase. Etu sob extra lagai kena ase de. Etu sob extra lagai kena ase. Gari toh good condition te ase. Etu la price, Omni la price rakhi 2,65,000 rakhi kena ase. 2,65,000 pra etu gari pai jabo apni. 2017 laga ase de. Etu 2,70,000 pra. Aru yate ekta rakhi kena ase Alto. Alto etu la price toh apni ekdom matha ghurai jabo. Etu price eman sosta dam pra, ekta bike laga dam pra etu gari pai jabo. Ekta bike kinibo jaise koile bi 2 lakhs jai jai. Hoile bi etu bi finance te. Apni cash gari yate para loi kena jabo paribo. 2012 laga 1,45,000. Ekta gari, scooty, bike laga dam pra apni gari di di ase aji. Etu khan sabo paribo. Apni lobo paribo. Scooty, bike laga dam pra gari loi kena jabo paribo apni khan. Etu sabi. 1,45,000 etu asking price rakhi kena ase. Negotiable kori dibo apni khan ke. Ekbar ahibi, showroom visit koribi. Aru etu sabi, speaker khan sob dhali kena ase, apni khan sabo pare. System khan, car tip khan sob dhali kena ase. Music system toh pura ase de yate. Music system khan e sob dhali kena ase. Apni loi kena extra eku kinibole eku nai. Direct loi kena cholabi. Etu sabo pari ase. To gari toh etu ekta ase bhal condition te. To moi la video toh kinika lagise, aji la information update kinika lagise, apni bhal lagise like and subscribe, share kori dibi. Aji la video toh end tak yate thakibo.